Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammasaṅghañca bhikkhavo bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena sotthi amhākaṃ hotu sabbadā, sotthi tumhākaṃ hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-paṇi-sappa-dīpi-issa-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, Atthi paccayo, natthi paccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo hotu. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakāso yampatthupekkamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupekkamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi amhākaṃ hontu sabbadā. Sotthi tumhākaṃ hontu sabbadā. Sirasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno purato piṭakattayaṃ. Pacchime noma ānando catuddisā khīṇāsavā samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā, etesaṃ ānubhāvena sabbe bhayā upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattā. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattā. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattā. Anantaṃ balavaṃ buddhaṃ, anantaṃ kusalaṃ dhammaṃ, anantaṃ ariyaṃ saṅghaṃ, anantaṃ bodhimuttamaṃ. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ ahaṃ vandāmi ādaraṃ. Sabbe buddhā ekapattā paccekānañca yaṃ ekaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemapattā paccekānañca yaṃ khemaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinapattā paccekānañca yaṃ jinaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhapattā paccekānañca yaṃ lābhaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejapattā paccekānañca yaṃ tejaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasapattā paccekānañca yaṃ yasaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balapattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasapattā paccekānañca yaṃ yasaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā siripattā paccekānañca yaṃ siriṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipattā paccekānañca yaṃ iddhiṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayājja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayājja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Pamīnā yo buddhā dhamma saṅghā anattha rassa anugiṇo. Diccamake antarite pavatthisatta oṃ suvaṇṇabhūmi devatā sakkabhikkhumandesa yoṃ svāhom.